Singcharo nai thotok tongnamu sungguibo tongoi malia bukuk David Dani kapeng oba hakino bisa kawi thangka sago ruk manjagoi yathek ya kosomongoi sogoi bemar manjangma bai tabo singcharno yakarai thanani nangkha bukuk David Dani kapeng busa masani buma tabo busa khoroksano tuyei amang simang sawoi mokoli muktui yoroi tongjaka Kenini mata montenu Kita montenu pani kita. aseta ichile tego aseta Jogbai barate Bible ko sap re kiti. Asu ai kum thai te. yen to bare entro Ei pathian chong thiang sa lau pre kitia. Nung nung. Ka paya ka chong chai na lai kiti han cho ai kum thai.